Olu sasazo ngqo lweendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini naze ziphambili ngokuhlanje. In Limpopo, the repairs about 1.7 billion and reconstruction about 4 billion rand. Urhulumente ubhengeze intlekele kazwelonke kumaphondo achaphazeleke zizikhukhula ezimandla kuquka neNtshona Koloni ethwaxwe yimililo. They go to an extent of getting vaccines from a small country like Botswana. Amanye amafama aseGauteng agxeka urhulumente ngokusilela ukuvelisa ichiza lesifo sochwane nenyebetu nanjengoko ememelela ukuba uqwalaselwe ngokukhawuleza lo mba. Kwezemidlalo kunyuke ukuxeleshana ngezikhondo zamehlo phambi komdlalo wamagqibela kankqoyi we-AFCON eRabat eMorocco. Umqeqeshi weSenegal ugxeke kabukhali ukungakhuseleki kwabadlali bakhe kwisikhululo sikaloliwe ngelixa befika eRabat. Molweni mzontsundu, singonondaba belijelo losasazo sesilungele kaloku uniphakela kuvimba wethu wangokuhlwanje kokukhawuleza masingene emxholweni. Urhulumente ubhengeze intlekele kazwelonke kumaphondo achaphazeleke zizikhukhula ezimandla kuquka iKwaZulu-Natal, iMpumalanga, iLimpopo neNtshona Koloni ethe yathwaxwa yimililo. Esi sigqibo silandela intlangano wekomiti ezahlukeneyo zolawulo lwentlekele notyelelo kwezi ndawo ezichaphazelekileyo ukuhlola umonakalo. Izikhukhula izithwaxa amaphondo aliqela kweli zishiye kunyembelekile kambe ke uluntu luqhokreka ekufikeleleni kumaziko ezempilo, ezikolweni nakumanzi acocekileyo. Intsapho zimokamokana nemontlalo erhuqela udakeni isidima zizamana nokubopha amabande emva kwentlekele. Umphathiswa olawulo ngobambiswano uVelenkosi Hlabisa uthe isibhengezo sentlekele kazwelonke silindeleke ukuba size nokuxibilili noko sivule amathuba wendawo zokufihla inhloko kwethutyana okusiwa phantsi kwempumlo ingubo yaye sivule nekroba lokuvuselela izakhiwo zophuhliso ezithe zamoshakala. Premier has said approximately 2 billion rand in Mpumalanga. The province cannot afford to meet the reconstruction to that magnitude. We also heard that in Limpopo, the repairs about 1.7 billion and reconstruction about 4 billion rand. Obviously, the Limpopo province also cannot on its own able to meet these cost. Kunjalo eLimpopo abemi baseSomalia bazame imigudu yokuwela ibhulorho nebizele zimpuphuma kwilali yaseNtswinga ngaphandle kwaseThohoyandou baye bakhukuliseka yilo misinga. Amaqela akhangelayo nahlangulayo aphantsi phezulu kukutsalelwa iminxeba ethontelanayo ngokuphathelene nabantu abalahlekileyo. Ubhuti womnye wamaxhoba uthe baza kuthi qolona kumkhangela umntakwabo. They told him that to not go inside, but I take the risk, and then you can see the consequences that we are facing now. Kananjalo iMpumalanga ijijisana nemeko emaxongo yezindlu ezininzi kwilokishi yaseMsholozi neziphaluka ezithe zathwaxwa zezintlekele. Isithethi somasipala waseNkomazi simemelele kubahlali ukuba behlise amaphaphu aphezulu futhi balandele imigqaliselo yabenkonzo zemozulu yeli nabeziko lolawulo lwentlekele. Above 500 houses have been affected and badly damaged. Our team is busy assessing that extent of the damage. Lo gama umphathiswa olawulo ngobambiswano KwaZulu-Natal uThulasizwe Buthelezi ukhankanye uquluka ubhode obangelwe zizandyondyo zemvula kweli phondo ingakumbi kwisithili uMkhanyakude. Here at Umkhanyakude today to really assess for ourselves the damage that has been caused by the recent floods. Here in Jozini, where we are in Umhlabiyalingana, the floods have devastated families. At Makonyane village where we are, this village has been totally disconnected from the schools, from town. They cannot access the main
economy as it were. Ukanti ke nanjengoko iziganeko zemozulu ekhwanqisayo zithe gqolo, izakhiwo zophuhliso neenkqubo zeenkonzo zikaxakeka ziphantsi koxinizelelo nokunyanzelisa ukuba kuthiwe xhaxhe umgangatho wezakhiwo zophuhliso. Kunjalo nje kuthatyathwe amanyathelo angqingqwa wokumelana neentlekele ukuze kukhuseleke imiphefumlo nementlalo yoluntu. Inkampani ekinkisha umbane kweli Eskom iqinisa iphulo layo lokumemelela uluntu kunye neenkampani ezifakele izixhobo zokutsala amandla emitha yelanga isolar Gabula Makhumsha ukuba zibhalise kumaziko anikezela ngeenkonzo zombane. I-Eskom ithi umthetho kaSchedule 2 olawula ezombane uxhobisa amakhaya namashishini ukuba abhalise ezi zixhobo ukuze akwazi ukuthobela nemigaqo. Uluntu kunye namashishini banikwe de kufike umhla we-31 kaMatshi kulo nyaka ukuba babhalise ezi zixhobo. I-Eskom ithi yenza izinto lula ilungiselela uluntu kunye neenkampani ezifakela izixhobo ezisebenzisa amandla emitha yelanga isola ngelasemzini ukuba zikwazi ukuthobela imigaqo nokubhalisa ezi zixhobo kumaziko eenkonzo zombane ngaphandle kweendleko zokufakela isola nokufumana isiqinisekiso kumntu osebenza ngombane ogunyazisiweyo. Zeziphi iindleko zokubhalisa? On the utility side, fortunately, Eskom is running a concessionary campaign for consumers, and we've waived all charges relating to the registration and regularization of that installation. I-Eskom ithi eliphulo lijolisa ukuqinisekisa ukhuseleko. With the proliferation of embedded generators on the grid, the risk to the grid has increased. So we've got local generators scattered across the grid, and this can create a very unsafe condition. Ongumcebisi we-Outer uChristielandi uphawula ukuba bafikelela kwi-80,000 abathengi bombane abangabhaliswanga nabakwaziyo ukufumana isola. Uyelandi utyhola ngelithi i-Eskom ithathe linyathelo nanjengoko ukusetyenziswa kwesola kwehlisa ingeniso ye-Eskom hayi ngenjongo zokuqinisekisa ukhuseleko, kwaye uthi i-Outer ibhalise inyathelo lokuphikisa esi simemelelo se-Eskom. A question of safety, because Eskom is not the safety regulator behind the meter on the customer's premises. That is the role of the Department of Labour through the Occupational Health and Safety Act and the Electrical Installation Regulations of the Occupational Health and Safety Act, which do require that you have a safe installation behind the meter. And as proof of compliance, they have a process called the Certificate of Compliance by an authorized registered person with the Department of Labour. Ukanti Eskom iyakuphika oku nanjengoko isithi isola nazo sixhomekeke kuvimba maxa wambi kwaye akufanelanga ukuba ibe yile nkampani kuphela ehlawulela ukulungisa iziseko. Uyelandi uthi zisaqhuba ingxoxo phakathi kwe-Eskom ne-Outer ngalomba, kodwa uthi ukubhaliswa kwezi zixhobo ayikabi into engxamisekileyo nanjengoko kusekho impikiswano ngalomba. Amanye amafama aseGauteng agxeka urhulumente ngokusilela ukuvelisa ichiza lesifo sochwane nenyebetu nanjengoko ememelela ukuba uqwalaselwe ngokukhawuleza lo mba. La mafama avakalise ukungoneliseki noloyiko lokuphulukana nemfuyo yawo kunye neefama zawo kwintlanganiso abayibambe nomphathiso wezolimo eGauteng uVuyiswa Ramokgopa eMagaliesburg. Awalali budlaya amafama kulo lonke iphondo laseGauteng exhalatyiswa kukunwena okungathi ngumlilo wedobo kwesifo sochwane nenyebethu ezinkomeni. Le meko isenziwa maqongo nangakumbi kuba uMzantsi Afrika lufumana eBotswana ichiza lesifo. What really even make me more frustrated is when they go to an extent of getting vaccines from a small country like Botswana, and we had more scientists in this country who can produce vaccines far much better. Ethetha namafama umphatsi wezolimo eGauteng uthe urhulumente ubeke phambili amanyathelo amathathu ukuqhubisana nesifo sochwane nenyebethu. La manyathelo kukugoma, ukulawulwa lokwandiswa kwenkomo kunye nokubikwa kweziganeko zokubhaqwa kwesifo i-FMD. Ukuvumile ukusilela kwarhulumente ukuvelisa elichiza kweli. It is an absolute travesty that we are unable to produce our own vaccines, and that worse still,
that we have this capacity, we have the human capital, we have the capabilities. Ungoneli kwechiza lokugoma kube negalelo kunwenweni kwesifo eGauteng de kwabikwa iziganeko ezi-173 ingakumbi kwingingqi yaseJamestown. Ukwehlisa izibeleni nokusebenzisana isebe lezolimo liqinisekisa amafama ukuba ichiza liza kufumaneka eTurkey nase-Argentina kwaye izitofu zokuqala ziza kufika ngoMarch nango-April. Ukanti amafama akhunjuziwe ukuba nangona izitofu zakunceda kodwa zizokuphelisa ukuqhambuka kwesifo xa kungasetyenziswana kuthotyelwe nemiqathango uquka nokungafihli ubukho besifo emihlambini. Ukanti naseFreystata ukuqhambuka kwesifo sochwane nenyebetu eFreystata kubeka emngciphekweni icandelo lemfuyo nto leyo eshiya amafama exhalabile. Ukunqongophala kwamachiza, isitofu ngunomji, amafama amaninzi aqinise amanyathelo okhuseleko kwilinge lokuthintela isifo kwiifama zawo. Umfama waseRadensburg ongakachachazela uthatha amanyathelo okhuseleko angqingqwa. When you transport cattle or when you take cows or cattle to a sale, you must have a declaration from your state veterinarian that those cows or cattle are clean. There are no infected cows or cattle, and they must be inspected, each one of them. Amafama aseFreystata adlana imilomo nomphathiso wezolimo kunye namanye amafama achaphazelekayo ukuze baxoxe baxovule ngemingeni abajongene nayo. Iphondo libhalisa izehlo zakutshanje eziyi-45 zesifo sochwane nenyebetu kwiindawo eziliqela. We have vaccinated as far as we could. We ordered additional vaccinations mid-December. We are waiting for delivery. So at this stage, our vets are working very hard with the farmers. Most of them, the majority, I must say, are cooperating, whether it is community farmers or commercial farmers. uBernard uthi ugonyo lubalekile ekunqandeni nongekehli ukwabongoze amafama ukuba achaze iziganeko ezifanelekayo ngoko nangoko. In the Free State currently we have 194 confirmed cases. And we still have some suspect cases as well, so the cases will rise as we go along. Kangoku zili-19 iindawo ezichaphazekileyo koomasipala bengingqi abali-11 kwiphondo. Ukanti ke ngoku masithume umntwana evenkileni sakuphinda sibuye kungekudala. Sibulise kwabo basanda ukungena xa sihlabela mgama. Izihlobo zikaShek zibambisene ne-One Nation Alliance bamemelela umasipala ombaxa weBuffalo City akhuphe abantu abahlala ngokungekho semthethweni kwizindlu zesibonelelo eFynbos. Bakwathi ukusilela kwalo masipala kuko kokukhokelele ekuhlaleni ngokungekho mthethweni kwabantu kwezi zindlu logama abanikazi bazo beshiyo kwizakhiwo zethutyana ezidilikayo. Ngqi yamiselwa kule ndawo ngonyaka u-2014 ngethemba lokuba iza kuchithwa emva kwenyanga ezintandathu imiselwe logama abo bahlaliswe kuyo besakhelwa izindlu zikarhulumente i-RDP. Abahlali bengingqi iFynbos bathi ezindlu zethutyana zithoba umgangatho nexabiso lemizi yabo. Isikhalazo esikhokelele imibutho engenzingeniso equka iFriends of Skulk ukuba icele umngeni enkundleni ngakumasipala iBuffalo City ukuba la mabhangalo asuswe kule ndawo. As much as it hurts us as Friends of Skulk, as much as it hurts us for families now to be moved, it also hurts our ratepayers. Umceli mngeni lo ukhokelele kwisigqibo senkundla esiyalela umasipala ukuba ufunele abo bangena kwizindlu ze-RDP ngokungakho mthethweni izindlu, nto leyo umbutho wopolitiko i-One Nation Alliance ethi iza kuqinisekisa ukuba iyenzeka. The people that are currently in the RDP housing that are not beneficiaries, they need to be allocated houses, not be set up in a temporary shelter for 6 to 8 years like this has been going on. Abo bahlala kula mabhangalo bathi bakujonge ngamehla bomvu kususwa apha baye ezindlini zabo nokuba azigqitywanga. Ngoku ngunyaka 11 lo silapha. Into yenzeka qha kuphela la mabhangalo namacango aphaphela. Ngoku sinengxaki nezitoilet, ezitoilet zenziwa noba kaninzi zenziwe itoilet kodwa phinde buqhaku uthufi buze kuthi ezindlini. Abo buthubu usapha kuthi usenje nje kubaleka apha kwabantwana, abantwana baqhampuza ethuvini. Abantwana bethu basebancinci bayafunda futhi.
ithi apha siyafuna ukumka apha nazi izindlu zethu singene kuzo noba azigqitywanga. Umasipala uMbaxa eBuffalo City awufumanekanga ze uphawule ngoku ngexesha bekulungiselelwa olusasazo. Ndingusidima Mveku kwindaba ze-SABC ndiseMontini. Abafundi abaphumelele imatriki bathi zehlile ngokwizibilini nanjengoko bejolisa amehlo abo kwiidyunivesithi ezahlukeneyo. Abanye kubo bamkelwe nakwiidyunivesithi ezikumgangatho phezulu kumazwe aphesheya kolwandle. Bakhipha unyawo abafundi abebenza umatric nyaka enye njengoba iningi labo liphase ngamalengiso. Usiza Gule othola ama-distinctions ayishagalolunye uthi manje umthwalo usobhokweni njengoba ebheke eMelika phesheya kuyilwandle. I've been accepted into Harvard College and will be starting in August, so I'm very excited to go overseas and experience a whole new culture of learning. Kuthi bebenali itwetwe kodwa babazi ukuthi umfana wabo uyisiqenqe. Of anxiety, we were very confident knowing that yes, he will do well because his prelims were absolutely outstanding as well. It was just a matter of knowing what percentage. Uthane Mutimelo befunde Diepsloot Secondary othola ama-distinctions ayisikhombisa uthi bekungangeni ngisho ukudla ngesikhathi esalinda imphumela kanti uzoshaya into ecokeme. I went to the mall with my mother. I didn't even eat the day because of the anxiety, So we came back from the mall and I received a call from the Department of Education. And they said that the minister has sent them to invite me to the ministerial release of results. Umama wakhe uthi unethemba lokuthi imfundo yale ngane izolixosha ikade eziko bagcine bedla izambane likaPondo. Ndithi kuye angazaliba lapha suka khona. Kufuneka azixelele kuba uyokufunda esikolweni ukuze aphucule ikhaya lakhe. Omunye umfundi ohlabane ngenqwaba yama-distinctions uthi angeke akhohlwa mhla ethola iphepha ezibheka ukuthi uphasile yini. Uthi wayeqhaqhazela. I found my examination number and then counted the distinctions, and from there I could say everyone was happy. Everyone was happy, yeah. Ke uthi ubeyeseka indodana yakhe uthi naye ubevuka ebusuku ayihlalise uma ifunda. Bendimxhasa qho kwaseqaleni bendivuka ebusuku xa ndimkhumbuza xa ethe ufuna ukufunda ezinzulweni zobusuku ndiphinde ndimvuse xa isiya esikolweni. Vinwa kwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngiseGoli. Usapho loneminyaka eli-19 ubudala uOnalena Boy waseDithakong kufuphi nasemafikeng eMntla-Ntshona luthi ukufumana iziphumo zakhe zematriki kubabhidile. uBoy nobengumfundi wesikolo samabanga aphakamileyo iTiego kutyholwa ngelithi waxhwilwa enyanzeliswa ukuba ayokweluka. Umzimba wakhe waye wafunyanwa usebuhlanti kwikhaya lengcibi yakhe. Unyana wakwaBoy ulishiye eli lemagada ahlabayo esajonge iziphumo zakhe zematriki. Usapho lwakhe luthi abenzi bobubi behla benyuka izitalato zasekuhlaleni kube kuxaxa kubo bebambe ongezantsi ukusweleka konyana wabo. Gona go le botlhoko thata go bona batsadi le bana ba bona ba itumetse. Kundophula umphefumlo ukubona abanye abazali bechulumancile nabantwana babo ngethuba bebelanda iziphumo zematriki. Bendilila mna ndingazi ukuba ndiza kuzithini iziphumo zonyana wam kodwa ndizixolise ngelithi oku sisikhumbuzo sempumelelo yomntwana wam. Ndibuhlungu elinxeba linzulu kakhulu kwaye andiqondi liyakuze liphole. Umama uBoy wongeza ngelithi unyana wakhe ongasekhoyo ebenenjongo yokuqhubela phambili ngezifundo zakhe kwezolimo. Uphumelele emagqabini efumana ukungena kwidyunivesithi ebeyandithembise ngokuguqula imeko yethu ekhayeni emva kweminyaka 4 esenza izifundo kwezolimo. Utatomkhulu kule dyongwana umemelela abasemegunyeni ukuba abambe abenzi bobubi. Sepodisi ga gona sepesele gore ba re bolela sona mo mabaneng kile ka bua. Abakwantsasa nabathethi into kungoko ndisithi akubonakala inkqubela phambili kodwa ipolisa belimiselwe ukujongana nelityala liye lathi ngaphambili basaphanda esikudingayo thina kukuba kuzaliseke ubulungisa ngelityala. Utsatawulo mo khanyenye. Amapolisa kumntla-Ntshona akayiphendulanga imibuzo ayithunyelwe leli jelo likazwelonke losasazo.
Umphathiswa wesebe lezemisebenzi uNomakhosazana Math uthi ukuxhobisa abantu abatsha ngezakhono zobuchwephesha ngundoqo ukudala amathuba emisebenzi nokukhulisa uqoqosho. Ebethetha kumsitho wokunikezela ngeedesika nezixhobo zamagumba ngasese ezenziwe lulutsha olufundiswe umsebenzi wezandla. Isikolo samabanga phantsi ilanga lakhe kwilali yasemalungeni ngasenqeleni eMpuma Koloni sesinye zezikolo ezixhamlileyo. Abahlali balommandla besamkela ukuphuhliswa kwezakhono njengesixhobo zokudala amathuba emisebenzi namathuba ezoshishino khona ukuze kulusana nengxaki kakhesekile. Babhiyozela nje okokuba kuziswe ithemba lokuba abantu abatsha bakwazi ukuzenzela. Amathuba anje lengqesho ngekhoyo apha eMzantsi, more special lapha ku-youth, azinto ezifana zivele. So sikwazile ke uzikhava ezinye izinto neskill esizifumeneyo sakwazi ukwenza nezinye certificate phezulu kwezisinazo. Babe singabantu abangakwaziyo ubeka isitena. Namhlanje ndiyakwazi ubeka isitena, ndiyakwazi uzenzela eyam ibusiness ecaleni. Isebe lezemisebenzi likholwa kuba nje kungaxhotyiswa abantu abasha ngezakhono zokuzenzela ukunqongophala kwemisebenzi ingayimbali. Total number 420 esimnike imali 823 million ukuze kunikwe abantu izikills. Sizeke namhlanje ukuzobona umsebenzi abawenzayo. Siyincoma nedecision abayithathileyo xa bebona imeko yesisikolo apho khona i-teacher nabantwana besikolo besiya ehlathini ukuyazinceda kuba bengenazo i-abortion facilities. Indima edlalwa ngabahlali ekuphuhliseni inhlalo nezoqoqosho iqhwakelwe izandla. Uxhamla abantu balapha ekuhlaleni ngoba intswelangqesho ininzi lapha ekuhlaleni. Abantu abaphangeli bahlala bavuke bangazi uba bazovuka benzeni bade baphele bemosha. Ezi toilets nale furniture elapha eceleni kwam bezidingeka kakhulu kwesi sikolo sabantwana abancinci balapha eManongwe. Inqununu yesi sikolo ithi imeko yokufunda nokufundisa imbi kakhulu. The roof is asbestos roof, and then asbestos roof, you know, in South Africa that it is something that was phased out because it is not good. And remember, we don't have water from anywhere but from the tank. So the water that we drink from the tank is the water that is coming from this asbestos roof, which is very dangerous. Ukusebenza ngokubambisana kwarhulumente namaziko abucala kubonwa njengekhubalo ekuziseni isisombululo kwingxubakaxaka yokutshokoxeka kweziseko ezingundoqo. Unyembezi weendaba ze-SABC emalungeni engqeleni. Kwezemidlalo kunyuke ukugxeleshana ngezikhondo zamehlo phambi komdlalo wamagqibela kankqoyi we-AFCON eRabat eMorocco ngolurhatya. Oku kulandela ukuba umqeqeshi weSenegal uPape Thiaw egxeke ukusilela kokhuseleko kubadlali bakhe kwisikhululo sikaloliwe xa ebefika eRabat. Ukuthetha kwakhe ngolu hlobo kukhokhelele ekubeni intatheli yaseMorocco ibakhusele abaququzeleli bale tumente. Umbutho webhola ekhatywayo eSenegal ukhuphe ingxelo ugxeka into othe ukusilela kokhuseleko ekufikeni kwabadlali eRabat kwagxeke umgangatho wehotele namabala okuzilolonga. Ukanti iCAF ithe iza kusiqwalasela isikhalazo seSenegal. iSenegal ifuna ukongeza imbasa kwingxowa yayo emva kokuphumelela iAFCON ngo-2021 eCameroon. It's not about criticizing the organization or not. Up to this point, the organization has done well. That's what people have been saying all around the world. So a big thank you to Morocco for organizing the tournament in a way that has truly raised the bar for AFCON. We hope that will continue. But after what happened yesterday, we were all witnesses to it, and that can't happen. Osotheko iMorocco bathwele amathemba elizwe labo kwaye kwindlela yokufika kumagqibela kankqoyi loluqilima udonga lwabo. Il faut la jouer, il faut se faire plaisir. It's a football match. It's a final. You have to play it and you have to enjoy it. But ultimately, we have to win. We know we are up against a team that's used to playing finals and have lots of confidence. The Senegalese went through that. They were a team a bit like Morocco, able to reach the final and perform consistently. Umdlalo wamagqibela kankqoyi uza kudlalelwa kwibala elihlala ababukeli abayi-69,000 kwaye uza kuqala ngentsimbi yethoba ngalenhlwa. Masitsho nathi sithi amasabekwe elangeni umphokoqo unexhala. Sibulele mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe kamnandi.